Cov no qab kawg na, ntsim los ntsim, qaub los qaub, qab los qab. Cov no lawv tseem tias yog kuab lom yawg no mas xyov lom yawg li cas ua thiab lauj. Cov no mob plab na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, lub sij hawm no peb yuav mus saib rau cov niam tsev lawv tab tom yuav nqa phiab nqa txiv maum kuab lauj, taub ntoo, txiv kaum txuas thiab ntau yam na, tab tom yuav tua qaub noj no. Lub tshuaj khib loj kawg thiab, peb mus saib saib muaj tsawg yam nyob rau hauv na. Tam sim no yuav mus xauj saib muaj tsawg yam nyob rau hauv, ua qaub li cas ua. Ua qaub twb muaj txiv qaub thiab ne. Cov no txiv kaum txuas na, cov no ntau yam luaj, saib muaj tsawg yam, yuav ua li cas ua. Tev no yog dab tsi na? Tev no yog hlau mas, hnyav heev nrhiav lub no. Ntshe lawv yuav ua dab tsi thiab, cov no yog txiv dab tsi os? Tais tshuaj khib yuav tuav no puas yog lub ko na? Lub no yog tshuaj khib yog. Ub, tsis tau pom dua lub no na, peb Hmoob es peb tsuas yog ua tej tais xyoob xwb, lub no tais hlau es xav tias yuav ua los khwb dab tsi no as. Lub ko yuav puag pem Tsoob Kuj Suav teb na, Suav liab loj los lub ko. Haj yog mus yuav puag pem Suav Tsoob Kuj teb los thiab yog, tsis tau pom dua li os. Cov no es yog txiv dab tsi thiab no twb muab chais tas thiab. Koj hu qos hmab soo. Qos hmab soo no ntag yog. Lawv es hais tias yog qos liab hmab soo no na, lawv tias tsis yog qos liab hmab soo na, yog qos hmab soo, qos dawb hmab soo na yog. Yog tiag. Cov no yog txiv dab tsi thiab lauj? Cov no xyov Hmoob hu li cas, peb hu txiv kaum txuas xwb no. Kaum txuas twb tsis zoo tus kaum txuas mas. Txiv noob qes npua na cov ko. Ub, ntshai ntau yam ub yog. Lub no no yog dab tsi thiab lauj? Maum kuab, maum kuab los yog. Tus Suav hu maum kuab, Hmoob hu taub ntoo os. Taub ntoo, taub ntoo. Cov no yog txiv noob qes npua. Yuav ua qaub noj no es twb tsis pom qaub nyob twg ne. Lub ko twb yog txiv qaub ne. Yog tiag, yog tiag, yog tiag, tsis nco qab lawm yog. Ua cov ko ua ke no, koj saib cov phiab no ntau lub dab tsi no. Cov niam phiab no, peb nyuag lub phiab no yuav ua dab tsi na? Ib lub tso ib yam thiab. Tos no tos peb noj yuav qab kawg ntag na. Tsis tau noj dua li na, zaum no pom lawv yuav los ua cov no peb noj saib, saib qab li cas ua. Ob tug poj niam ob tug puj tab tom txhuam taub ntoo thiab ua qaub, chais txiv qaub thiab. Tua dab tsi xyaa thiab na? Cov no yog kua txob ntag lawm. Lawv tias yog nyam qhub no. Cov no xyaw qaub thiab mas noj mas ya tuaj ntsim qhov muag. Cov no haum xwb tsis haum plab mas txom nyem na, cov phooj ywg na. Ces koj xyaw ub ntau yam dhau lawm ntshai. Puas kav noj thiab? Paub hais li. Cov no qab kawg na, ntsim los ntsim, qaub los qaub, qab los qab. Cov no lawv tseem tias yog kuab lom yawg no mas xyov lom yawg li cas ua thiab lauj. Cov no mob plab na, no. Saib no tab sis tau thiab nej, lwj li no xwb ka. Cov qos hmab soo no thiab, ntsev thiab, kaum txuas no thiab, ntau yam no tab tom chais no thiab. Tos npaj noj xwb ntag na. Cov kaum txuas lam muaj cov liab liab mas hais huab ntxim qab lauj. Tsis qab ntxiag yog. Txhawb heev na yog. Nyob pem no twb hnov tsw kua txob ntxiag na. Kua txob ntsuab no mas tsw qab kawg li. Noj puas nyog, nej saib xyaw puas tau li no. Ua ntau yam ua luaj thiab. Tau tiav, laj to dhau. Cas nej ua ntev luaj thiab. Tuav tsis lwj kiag cas txawv li. Tuav tsis tsaug kiag na. Tshuaj khib no loj dhau thiab kab. Tshuaj khib loj dab tsis txawj tuav ne, tsis lwj xwb kas. Nej tau pom neeg yug nyuam. Muaj tsis muaj tsis paub tab sis peb tus nyuam. Puas txog peb noj a? Tiag koj tuav tag los? Npaj los sib txauj sib tov noj xwb na. Yuav ua li cas ua ntxiv thiab na. Txiv no mus ces muab cov no laub coj los cia cov. Koj lub phaj tsis muaj dab tsi sub mob tom no xwb. Lub no es los zov nkawd cov ntawd xwb las, kab tsis txawj tiav kiag na. Nqa phaj tuaj zov qaub no tsis txawj tiav kiag li. Sib tov os. Mam mus saib saib tov li cas ua ua cas. Ib nyuag phiab no. Ntsia xwb xwb. Txawv dhau thiab yog. Cov dawb tsis txhoov mas ntsis na. Cov no no thiaj zoo. Cov koj laub mas ntxawm cov koj tsis tau laub sab laub na. Cov nws yuav ua nws. Tau ntsev thiab. Npawg, muab koj rab diav los kuv sim sim puas qab dej. Nyuag phiab diam. Koj tau tsawg, qaub thiab. Diav no thiaj tau ntau. Hmoob xwb los. Ua hmoov nqos theej nqos tau thiab. Tiag, tsis ua txoj lawm ces paub lus Suav. Tau lawv tom kawm muag pom me tib no tiag. Ua yog. Yog quaj tiag. No tiag, nej cov nyuam no tiag nej paub. No tag kis ib phaj na yog, no loj tiag yog. Tag thiab yog. Mus lauj, mus lauj, cov tsis tau peb noj cov nyuam. Tag du lug li. Ntsim. No nqhis kua kawg tuaj thiab.